I don talk am say as you dey advise me, try dey do transfer join. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If na the first time wey you dey see my channel be this, you are highly welcome to Angels Corner TV. Abeg, before you finish to watch, make you help me subscribe to my YouTube channel. Make you also turn on my bell so that anytime I get to drop new video, you go dey informed. Guys, this na two-in-one video and I go enjoy make una really, really watch the video till the very end. Guys, Bobrisky was really, really blasted by a famous blogger wey dey Instagram on top in lying matter. Guys, a lot of things happen for this video and I go like make una watch the video. With no further ado, my lovely and amazing beautiful subscriber, make I dive right into today's video. Jemina don dey para on top how odd celebrities and how people take carry her matter for social media. She don talk say, I don talk am say as you dey advise me, try dey do transfer join because e no easy to turn a new leaf. My country people, right now, if you come carry Jemina matter come outside social media right now, a lot of people wey be say wey dey support her go come out talk say why we dey always talk about Jemina, why we no go leave her alone, why we no go mind her business, why we no go do this one. A lot of people, a lot of comments go dey grow down for comment section wey dey go dey attack bloggers. But right now, na Jemina na im dey bring herself come out social media, and una know say for this life and for this blogging of a thing, anything wey any celebrity do na topic for us, okay? We go bring am come here and we go bring am come here, come analyze the issue. That's why they call us bloggers. Jemina don talk say she don turn a new leaf, say she no do bad things anymore, say make una dey of her account number, make una dey buy from her shop. Na wetin she mean, eh? Una know say if Jemina love money so much, this lady wey una dey see, she no dey use money take play. She don also sometimes putting trolling and hate for other aside and find how you are going to get yourself out of the poverty and be genuinely happy. Happy Sunday. This na the post wey she been make yesterday. Ever since wey Kpokpogri and Jemina come out for social media, insult theirself, ever since then, Jemina just dey try everything by all means to take proof points from all her posts and all her write-up. And make I tell una, my correct people, Jemina really fuck up. Like, she really fucked up. Wetin people dey even expect say she go just jejely carry herself enter inside house, or make she just send her apology to every of her fans and all that, because if na fuck up, una know say she fuck up. No matter that you guys are trying to, like, cover her shame or cover some of the things wey she do before. We know say we no dey perfect. We are not perfect. But guys, e get the things wey Jemina dey do right now wey be say she no suppose dey do, and wey be say if person love her well well, they go call her to order, tell her talk say, "My sister, this na so how you're supposed to be treating this kind of issue and all that." Make I tell una, no how, no how wey her husband go really dey happy with her, with the way wey una dey take talk. One day, one day, the man go still use am against her. Make I tell una, no be man, no be man dey be. One day, one day, the man go also dey use this same thing wey happen now. Dey always use am take talk to her. She no fit come out of social media tell una wetin she dey pass through for her marriage, but me know say all is not well. But she's trying to prove to us that all is well, and we accept, okay? Blogs wey been carry, wey dey always carry her news, wey be say if they drop her news for any blog, people go come dey insult her, dey call her names, dey tell her talk say make she go enter inside house, say she don really disgrace herself for social media, and say most of her talk, say she dey carry am put on top Tonto Dikeh, say na Tonto Dikeh she dey indirectly talk to. But una know say Tonto Dikeh now, Tonto Dikeh no go ever answer her, even from today reach 100 years. Our King Tonto no go ever answer her because, and I like the way wey Tonto Dikeh really treat her. Tonto Dikeh come out of social media, prove her point, waka enter inside house. Tonto Dikeh no even get time to come use, come dey change or dey exchange word because with Jemina, because Jemina na small girl where she dey in every aspect. Jemina na small girl. If na in terms of money, Tonto Dikeh too get her own money. She dey do her things. She runs her package in a very, very nice way. And Tonto Dikeh, on her other hand, is a very, in fact, she's a first class lady because she dey work, she dey do work, better work, oh, my correct, correct people. Moving on to the next news, Bobrisky was really blasted by a famous blogger wey dey Instagram, because una know Bobrisky na with him full of lies, eh? My people, na so this guy open Bobrisky nyash wey be say, you go think say the Bobrisky do the boy anything, but the guy dey always attack Bobrisky for all him talks. My precious and amazing, beautiful subscriber, I go put the video where the guy really blast Bobrisky. Well, I be like Jingle Bello. You see, it is very important to have a very rich boyfriend, a very rich boyfriend o, a multi-billionaire, abi multi-billionaire and anyone. I'm really happy for Bobrisky because Bobrisky recently appreciated his boyfriend for helping his or her life, for supporting him or her in so many ways, with money, with everything. I'm really happy for Bobrisky. Bobrisky is living a very happy life with his boyfriend, like, and it's so beautiful to watch. Omo, ladies, you are missing o. See, Bobrisky don dey snatch all the men from you guys. Rich billionaire man o, eh? Ah. Na wow. Oh, I'm really happy for Bobrisky. Look at what he posted about his boyfriend. We started dating seriously just early last year. You have been supporting me low-key since 3 years. A man with a sweetheart. You taught me to help around me too. My first house in Lekki, you supported me with over 50 million to complete. Wow, 50 million naira. Eh? You supported me with another 50 million to help my brand and all. My birthday, you supported me with over 25 million. Wow. Tell me why I won't suck your... Wetin be that one? Every night when you want me around. Oh, girl. Oh, this is sweet. I won't come out and say I made all the money I have today. That is a fat lie. You supported with many millions and I will forever be grateful. Oh, this is beautiful. See now, Bobrisky is advising all the ladies that are dating broke men out there. See what Bobrisky wrote. Girls, we still have some nice billionaire in dollars that are so nice out there. Just be nice to him and BF him low key. There are some relationships we don't show kini at all. Just be hugging him low key and be enjoying yourself. Let people keep wondering who is paying the bills. Shey you dey hear, girls? You dey hear? You dey hear? But then again, ah, Bobrisky can lie. Irọ́ ti pọ̀ jù. They give you 50 million naira, 20 million. You must be a fool to be Bobrisky. Ah, my bread is gbóná. They give Bobrisky 50 million, man give am 50 million. Ah, ah. Your toto na goat. Ah, I pity any girls that is following Bobrisky. My beautiful and amazing, beautiful, beautiful, lovely subscriber, thank you so much for watching today's video and I hope you enjoyed it. Guys, I'm going to see you guys in my next video. Please, if you in case you're coming across my channel for the very first time, please consider and help a sister by subscribing to her YouTube channel and please helping her to turn on the bell and always come to support her anytime she drops a new video.